Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík, 10 mac, 2022. Añárar Aikkafor Rakháin Pinin Céttimuni Mingala Rikka. Yián añára Rohingya hotár mazé Hoicáfara hoódiriya. Hoicáfara just sairgán gór zolli, oinno guru zolli diyan ekká guru soóiya. Toh añára on zolli diba dahái no fari de, tuáñra faile faiba. Kiyólla añára onni fai de bútore. Toh Mog military aiccé, bicí aiccé, tará department ókkol bicí bicí aiccé. Toh sairgán gór uá tumot zori giyé de. Toh añára ar za goijjí ni faito sailam, in ni fa fili faijjí, ar ni ni faitam buli. Bicí zolto, aró bicí zolto. Toh Allar rahámot eddur zolli diriya. Soóna. Oinno guru zolle bekkún hóri gasor gór, bekkún hóri gasor gór. Bekkún zoli baade ekko dara bunni diya. Ekko zoli giyé diya. Arekkán egana, dui lombor egana, egana. Ugan ek lombor, egan dui lombor.